tú. El día de hoy voy a subir un video cómo hacer el sonido del búho. Bueno, ahí vamos. Lo primero, lo que tú tienes que hacer, puedes poner esta mano de aquí. Bueno, luego de ahí, estos tres dedos lo vas a cerrar junto con el dedo gordo y aquí y luego de ahí van a cerrar estos dos dedos de aquí. Y luego de ahí, pues ya lo van a soplar. Está fácil. Les explicaré otra vez cómo hacer el sonido de búho. Primero, lo que tienen que hacer ustedes, solo pongan las dos manos así, luego de ahí pon la mano y luego ahí cierra los tres dedos aquí, y luego junta este y luego junta los dos dedos gordos y luego, y también otra cosa, por si ustedes quieren hacer otro sonido como el sonido de India, bueno, llamada India, es igual, ponen así o así, luego de ahí van a poner esto aquí y luego cierran los tres dedos aquí por donde está esta, bueno, y ahí luego vas a encerrar estos dos dedos juntos así, luego de ahí de los dos picos aquí, luego llamada India, y luego vas a hacer esto junto. Cuando yo sople, bueno, significa que si yo quiero hacer la llamada India, ustedes ustedes tienen que hacer esto. Ustedes tienen que hacer eso. Significa para que hagan bien el sonido. Y también por si quieren hacer otro sonido, hagan como, bueno, como yo tengo la razón, yo hago otro sonido como este. Se llama el sonido del pájaro. Bueno, suscríbanse, adiós, comenten aquí y dale like a mi canal. Adiós.